Hag en holl tiez Breizh e vez lidet ar festiv e-giz-se? Dres. Selaou sonerezh hengounel ha dañsal er gêr. Ah, hengoun brav. En dañs plaen eo an dra-se? Plin, ya, plin. Lamm, lamm, unan, daou, tri. Lamm, lamm, giz al lapin bihan. Dres. Ah bah, prest out da vont e fest-noz aozet gant Meriadeg, hein? Ya, diskuizhus un tamm an dañs plaen, hein? Ah ya. Evit an tinell dreut e gwelloc'h evit ar saucichon, me lâr dit. Oh, oh, gavotenn ar menez. Oh, ma gavotenn karetañ. Deomp dezhi. Gant ar biz bihan, setu. Sot on gant Gilles Servat. Ah ya, me ivez. Perak 'ta e teuez da vezañ un doare Breizhman da vare ar festiv? Gweler oan a zo gwelloc'h lavaret e brezhoneg kalonek. Ne c'houzañvan ket ac'hanout bep bloaz e-kreiz miz Mae e dav deomp bezañ direbech e-keñver yezh, e-keñver troiennoù, e-keñver kemmadurioù, e-keñver yezhadur. Oh, plijout a rez din pa yezh e filhor. Ma remmadur zo vont war galetaat kezeg. Rez ket bilou, mont a raio buan war vlotaat. Ha chom a-za gant da evezhiadennoù nul aze. Oula, chom a-za 've implijet evit ur fivadenn paouez a vefe bet gwelloc'h. Ha ma evezhiadennoù n'int ket nul, didalvez a vefe bet reishoc'h. Bon, Meriadeg, ma gendalc'hez. Kalonek. Kemmadur ebet gant al lizherenn K goude ma pa'z eo ar stagell. Lavaret 'm eus dit dija. Deus da sikour ac'hanon mar plij. Ha kerzh da gac'hat mat ar c'hemmadur an taol-mañ? Oh ya! Kemmadur dre vlotad goude da. Ah. Kezig. Kezig. Ne ouied ket e veze graet kement-se a vier mat er vro. Ah, evit lidañ gwell Erwan emañ c'hoant diskouez tout an dra dit. Evit ar festif. Ar festifik. Penaos? Ya, Erwan a vez anvet Ifig a-wechoù. Youn. Cheun. Cheun Gwernig. Youn Sant-Lors. Ifig Rocher. Ha bremañ? An hini diwezhañ war ar marc'had. Ar Peristrill. Istribil. Ya. Hag e-giz ma vez lavaret gant e Plouider, evit evañ distribil dav bezañ noazh-pitilh. Allez, Cécile. Kendu.